Ég heiti Viktor Bölný og þið eru að hlusta á tveir fellar. Næs. Sú. Góðan og blessan daginn og velkomin tveir fellar. Ég heiti Einar, heitir Óli og gesturinn okkar í dag Viktor Bölný, eða ekki? Jú, Bölný, segir þetta rétt. Bölný, Bölný. Hvaðan kemur þetta? Bara borgarverðinu með eitthvað, ég veit ekki. Já, þetta bara eitthvað íslenskt. Þetta ekki svona ítalskt eitthvað rugl. Nei, þetta því... Björn þér erfið fæðing Já, var erfið fæðing Ég var mjög erfið fæðing okay. Mamma 17 og bara pungaði mér út sko. Já. Já. Og þú ert frá Borgarfirði Já, ættar það En ég, þú veist, ég átt heima á 6 stöðum manni. Já, ok Eða, þú veist, ég hef verið í 6 grunnskólum og átt heima fleiri stöðum sko. Já. Það er ekki vesinn að skipta grunnskóla alltaf Jú, það mjög mjög vesinn sko. Þú er ekki fundið fyrir þessu Nei, ég skipta grunnskóla einu svona Já, ok Bandaríkjunum, en Já, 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 þú reyndar fórst í Bandaríkin Já, það var alveg experience, sko Það er samt alveg örugglega svipa erfitt Já, hvort þú að koma frá Bandaríkinum og koma til Íslands Ég flutti í Bandaríkin áttunda bekk, bara eitt ár, kom svo heim aftur Þú varst alveg áttunda bekk, sko Það var allir miklu sterni og ég var bara ekki að Jálfur Já, í Bandaríkinum það er sko, haldið krökkum eftir og maður er bara ekki að Það eru bara krakkar annað sem voru bara ekki Og ég líka alveg vel seinþroska ég... Já, ekki svona bandaríkin, maður sé þetta svona í Simpsons og eitthvað, það má halda þær í bekk Það má ekki fara á 8. bekk Það feilar bara, það feilar bara sko Þú ertu að vera svona summer school Já, ég getur það að vísindingar verið mjög starri en allir sko Það er ekki ég Þú getur fokkað upp í grunnskóla hérna, þú fyrir samt í framhaldsskóla sko Það er bara heimaskóla en í framhaldsskóla Og hvað er svona besti grunnskólin? Besti grunnskólin Hvað er hann? Er hann er á Reykjólum, bara út á landi Hvað heldur hann sé? Ég veit ekki hver Út í raskandi Er það staðan sem allir gistu? Ég fór ekki að gistu þannig Nei, ég fór á Reyki, það er ekki að sama Nei, Það er bara allir bekkum Það er bara too bad Shit, og hvernig kynntistu mörgu þar er? Ertu ennþá í sambandi við krakkana þar? Já, ég kynntistu mér þetta vini mínu sem er einná Já, ok Og síðan bara Hvað heitir hann? Gabriel Blær Gabriel Blær, já Við erum með áhörundir Og kom hann bara frá Já, veistu, ég flutti Búðadal Nei, ég flutti þar Og síðan kom hann Setna, sko Og hann átti líka í minn bænum, eins og ég Já, næs Þannig að Anna Sigga og Pálmi, þeir eru með annað hótelið hana Veistu ekki um það? Nei, ekki hugum við það Það eru að byggja eitthvað hótelið hana Já, getur verið verið Já, já Sétt með til umræð Anna Sigga og Anna Sigga og frendur Nei, já, en þú fluttir í bæinn eða ekki út af Jú, Berðdreymi Út af Berðdreymi Það var alveg erfitt sko, það ég Þú veist, ég var að hálnaði með 9. bekk og það var, þú veist, En það var svona, þú veist, ég þarf að flytja og allt þetta skilja en það kom meðlega ekkert andri grein heldur bara að flytja í Flytja bæinn? Já Já, fyrir það svo vita ekki, þá er hann í Berðdreymi Þetta er bara ekki, bara, taka eitthvað viðtala við bara grándum Þannig að, hvernig þú veist, hvernig, þetta var þú ferði ánapröfur Og ákveður svo eftir, þú búin að fá hlutverki, ferðu þá að flytja í bæinn? Já, okay. þá þarf ég að flytja í bæinn Þú flytur ekki bæinn til að fara í ánapröfunar og Ekkert svo leiðis Ekkert rugl Og eru 500 aðra strákar ekki? Ég var að lesa það bara á hann og klósta Jú, getur vel veit Ekkert svo leiðis Á sem voru þá sækjum bara þessi fjögur hlutverk sko Damn Og það ekki bara hvað Varstu þá bara Ég mun ná þessu því Varstu bara, ég ætla bara að fara henni og checka hvort ég Ég var bara búin að segja því sjálfum mig Ég er með þetta hlut Eða skiljum, ég er bara, ég er búin Eða skiljum, ég er komið með þetta hlutur okay. Eða skiljum, það er Þetta er komið, þetta er búið Já, þess, það er svolítið slæmur hugsunar á því Skiljum, en það gerir bara sig Eða skiljum, það gerir þetta bara svona Skemmtilegra að fá hlutur ekki En þú hefði ég ekki fengið Það hefði verið bara verulega sár Þú sagðir í bíóblaðar að besta svo getur fengið núna nei Ertu búin að fá þetta nei? Ég fekk nei En já, en það var bara Ég var að auditiona fyrir eitthvað Þú veist, hvað er það sem að vera 22 eða eitthvað skiljum Nei, ég, ok, 17, já, bara ekki nóg gamall Nei, fyrir mér En já Var það svona gæði sem Æ, mér línur svo oft leikið svona gæði sem alltaf lemja eitthvað Já Já Og það var þannig karakter Sér það ekki? Nei, það var Það geti barið í kless Nei, ég hleyf bara í burt Nei þetta var reyndar ekki þannig hlutverk Nei En, jú, síðan er til mér núna að fara að leika í september Ok Þar er ég að leika bara gæja í djúbri neyslu Já, já Og það verður svolítið skemmtilegt Og, já
Og þú veist þannig til þess að þarf þú að fræða þig eitthvað það eða þú veist. Já já, ég þarf bara þú veist. Ferðu bara í full on method acting. Já, ég í rauninni ég þarf að læra bara sprauta mig og ég þarf að læra alls konar dót sko. Og það bara alvöru sem bara nál. Það sem ekki sprauta nei, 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 en þú veist. Hann er ekkert að fara í þetta. Ég held ég sit ekki nál í en ég þarf að læra að binda svona læra bestið. Stoppa blóðflæði eitthvað svo leiðis. Það er áhugavert. Það er ruglað sko. Og það hvað annað hefur svona þurft að læra sem varst áhugavert? Reykja. Læra reykja? Ég berði mig. Shit. Við vorum bara, ég reykti kannski, þú veist, 5 sígarettur á dag. Nei. En ekki, þetta voru svona, svona leikar sígarettur. Okay. Jyrta sígarettur, sko, alls ekki alveg, alls ekki. Það segja, ég bara, en bara svona jyrta sígarettur sem ég var bara að æfa mig. Já, það var mjög spes. Mér alltaf svo fundið, mér finnst þetta svo nett, þetta svona jyrta sígarettur mitt, þetta svo cool. En það sem, það hlýtur að það eitthvað slæmt, eða hvað? Nei, alls ekki. Æ, það ekki slæmt, sko. Það er örugglega 0,01% skilur. Já, já. En með að við sígrettur er þetta ekki shit, sko. Já. Þetta er bara ekki sens. Bara ekkert tóbak, ekki neitt. Nei. Ert þú ekki dísulega þess að? Nei, finn þess að þá en að ég hef unnið í póló og þú veist. What, hefur unnið í póló? Kann ekkert á þetta að ég með mikið eða tegi í vöruna. Nei, velgjart. Ég einu sinni prófa að tegi í vöruna. Já. Og ég var veikur í tvo daga. Er þetta ekki bara ógæslegt? Jú. Þá snus ekki þú svona. Já, bara svona lumma einhvern veginn, ég fékk það frá. Við vitum ekki um þetta sko. Nei, við erum saman stað sko. Ég hef ekki að prófa þetta sko. Nei. Ég prúða sko bara Oli, prúða jamsi, nei, ég mælast sko alltaf prúða þá veist það út aldrei fyrir að gera þetta alltaf hjá mér ég á bara ég meina mér veist ekki að ég að gera það sko já. Það er bara yfirlega helmingur þjóðun sem að gera það já. En já. Ég nenni bara ekki að vera kom ekki eitthvað fréttan að bara eitthvað 40% íslensk kalla sem taka í vöruna jú, yfirlega 40% það er fokkið mikið sko já, reyndar það var eitthvað 40-60% sko ég man ekki hvort það var ég myndi aldrei þóra að snus að ég heirt að það er svo svagla áhannabindi sko að svona eitthvað það er líka svo ódýrt og eitthvað hendugt eitthvað það er bara of easy þetta er svo hendugt sko að þú veist skilur við því þetta er ekki eitthvað svona skítugt eitthvað eins og þannig gamla tóbaki þú veist þannig að já, annars sem að setja sjálfur já, það er bara eitthvað vesen Varstu bara í grunnskóla og fórstu í grunnskólaleikrit eða? Ég bara athyglisjúkur. Athyglisjúkur, já, ok. Þannig að þú viðkynna það? Já, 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 það fer ekki að mjög til mála. Ég þarf ekki að fela það, sko. Og hvað er svona gott á athygli? Er það... Ég bara, ég alveg veit ekki. Það er ekki það að ég fekk ekki nógu athygli þegar ég var lítil, sko. Nei. Úlst upp bara einn í rauninni með mömmu og systurum hennar, sko. En ég fekk nógu athygli, sko. En... Já, ég veit ekki hvað er. Ég bara, síðan, þú veist, leik ég pappinn að ronju ykkur leikriti í skólarreikriti þá er heldur svona fyrsta hluturinn mitt og þú veist það var bara geggja þú veist það bara all the way já, ég raunin einhvern veginn hef ég bara svona ég skilja, þetta er bara svona alda sem ég er bara svolítið fyllt út af með víti vestmannum já. Þar fór ég bara í pröfur skiljur út af því að það raunin fóru mjög margir í pröfur síðan endaði ég bara á því að fá hluturki skiljur og bara leik skiljur og síðan bara hélt ég áfram og síðan bara var berður mig og mér langaði bara að gera þetta aftur en ég fór í pröfu þar og síðan bara fæk ég það og síðan núna bara komið umbásmóðan og bara svo kolla kolli það skilir alltaf meira og meira sko. Einan langaði með þetta Já, bara langaði að þú ert til á móðurskipinu ekki Þannig hvernig virkað þú veist, erstu sænaður bara eftir berður mig í það? Já, hún bara hafði sambandi við mig og María heitir hún er með móðurskip og bara vildi fá mig til liðis og bara ég Já, það varstu bara, hvernig virkað það, þú veist, að þeir rettaðu einhvern giggum? Já, hún rettaði með giggum, hvað er prósent af launum? Já, þá verður það prósent, já, það er með það erum sem að pæla bara. Það er það sem hún græði, skil. Já, já, skil, þannig virkar það. Það er nett, sko. Já, þetta er geggja hún. Og borgar sér ekki mjög mikið að hafa umbásmann. Jú, í rauninni. Það er ekki alveg bara mikið að versta í þessu. Með tengsl bara út um allt, sko. Já, já. Bara út í Evrópu og Ísland og í rauninni kastar í allt bara. Hefur eitthvað boðist til að fara út það? Ekki ennþá, ekki ennþá. En sem ég segi, ég bara 17 skilur, ég... Bara 17? Takmarka, hvað maður? Það eru 17 ára krakkar að leiki í einhverju, drast þú? Já, reyndar. Það einu frekar, bara 17, það er bara verið að búið, sko. Stranger Things, og hvað, þetta er bara... Reyndar. Það eru krakkar í sinni. Þú ekki Stranger Things, fóttum? Bara, neða, það er geggja, sko. Þú er góður í ensku, eða? Ég er þetta alveg mjög góður í ensku. Nei, getur bjargar? Ég get bjargar mér. Já, það svo fyndið það svona, krakkar kunni ekki ensku, en svo, Æ, ekki segir mér, þannig að við sáum á TikTok hann að svo fyndið hann að gera grínaði sjálfur, hvað heitir hann á Akureyri? Willi? Já, Willi. Willi Junior. Hann bara, er ekki síða? Hann er mjög fyndin. Hann er kann svona... ekki ensku, sko. Er, ég heitur að við erum sem bara kann ekki ensku og við vorum á Spáni og hann bara gæt ekki bjarga sér. Þetta eru svona nokkru ráð til þess að bara mista af ensku einhvern veginn. Já, hann til þess að heim á Reykjavík skilju og bara kann
alls ekki ensku. Nú svo hissa því að eru þú ekki að horfa á Netflix og skilja það ekki? Þetta er, þetta er svona krakkar sem ólust upp bara að horfa á íslenska þetta, bara alveg bókstaflega, uppáhaldsþættirnir eru nætuvaktin og bara eitthvað svona. En sem horfðu bara það, bara einhvern veginn. Já, veistu, svo... nætuvaktin og vaktin eru geitaðar skiljur. Já, bestu, bestu serjur. Allan daginn. Þú varst að horfa dagvaktin daginn, varst ekki að horfa hann fyrsta sinn? Jú. Pældi. Dagvaktin er tekin bara á Reykjólum Já, ok Björklundur er bara hann á hliðinu Pældi, hann er 19 ára sko, var þess að dagvaktin Ég var ekki með stöð 2 sko. Sko. Ég var ekki með stöð 2 sko. Ég var bara með Boomerang sko. Boomerang Ég var ekki að það held Boomerang var eina frí á stöðun Það er svona frí önska 90% auglýsingar Maður er bara á, hann er fyrir að dóti Sko meinn og einn þáttur inn á milli Já Shit, hvað, ertu með eitthvað svona áhugamál fyrir utan að leika? Bara Jú, nóg, fótbolti, íþróttir, körfubolti Já, þú erum svakalegu Cristiano Ronaldo maður. Já Sá ég einhvers það Já, getur verið Ég hefði það Já, hann er fyrirmynd Shit, maður, já Og hvernig er það að hitta fyrirmyndinu svona? Shit, sko, við bara Ég hef búin að bíða og bíða og maður er búin að sjá alltaf svona glimps af honum hana sem bara byrtist hann bara beint fyrir fram mig og ég var búin að segja því sjálfum bara ég þarf ekki eina orður, ég þarf ekki þetta ég þarf ekki mynd, bara að sjá hann ég þarf bara, nei, ég vildi bara knúsa hann já, það var einu sem vildi, ég bara knúsa að gæðan síðan bara stendur hann og ég bara fraus enskan bara, fór bara já, get, bara allt ég bara, ensku og bara ég bara eitthvað svona ég bara liggur bara, bara að slefa hann það meðan ég var að horfa bara star Oh, gerði það ekkert Nei, sást ekki vidju, hann hljóp inn á völlin Þannig að Lillega Nei, það var Viktor En þú veist svona, hann sænaði að bóla eða ekki um eitthvað rugl Nei, ekki á mér sko Það var hinn Nei, það var eitthvað aðrir Já, já, já alveg ruglega Það voru nógu að þeim sko Já, var fullt að En ég var bara þannig að bara Með myndaði hann bara eitthvað Fyrr raus Bindu, Já, ég skildi, þú sérst Fórstu á það hótel og bara fyrst herbyggi og bara, já, það var ekkert feik, þú bara keiptir hótel já, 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 ég var á þessu hóteli og var með það er alveg að feika það, sko, það er ekkert mál já, já, ég veit ekki, já lendi í liftu með bara hellinga leikmönnum já, einmitt sá það á allan mjög oft, sko það er geggja það var mjög gaman þá kom eitthvað frétt að Kristján og svaf ekki vel enn á Íslandi já, alltaf bjart fyrir hann alltaf bjart fyrir hann já, ok aumingar kallinn, milljónum getur ekki sofið vel enn á Íslandi Hata Svona sleeping mask Svona migrænskrim sem blakkar alveg út Ég segi með þannig En þú ert alveg geggjæður að gera svona vídeo Já, takk Þú ert að gera meira þessu Þetta er hobby, sko Já Ég veit núna bara Ég rændi sunnum einans Já, alveg Já, þú setið metna í þetta, sko Ertu að vinna svolítið svítið Já, núna bara Ég rændi Bókstala tilinn er Ég rændi sunnum einans Þú ert góður í klikkbeitinu, sko Þetta er reyndir ekki klikkbeit En þú veist, hver er ekki fyrir þetta á þér út? Ég bara þegar þú vilt sko Nei, hann kemur bara út bara, þú veist, í þessar viku held ég Já, ég ætla bara að segja það, ég ætla bara að edita hann bara Já, ok, sure, bara... skilja Ég ætla ekki að segja hvað er endi af henni Já, okay, ég skilja Það verður við bara að sjá það Skilja, ég er spenntur sko já. Nei, minnst þú ekki að fyndi Þú veist, minnst flott að fór leggraxlinn í metna Þú veist, ég fyndi fyrir sjálfur með þessi podcast og okkar sem ég með maður nennir ekkert endilega að synda metna í þetta maður er bara eitthvað svona en svo setjum við metna í þetta vídeo og það actually gengur vel já og maður sér það ef maður leggur metna og þú veist textar vídeoinn og gerir einhvað og setjum svona myndir inn á milli eins og þú veist að gera og setjum svona mím og hljóð já, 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 já. Og okkar, þú veist þá er þetta interesting já þá bara, nennir maður að horfa þetta þetta er bara hobby sko ég elski ég bara ég, þetta var einmitt bara þetta var klukkutíma efni sem Ertu eitthvað svona, ertu eitthvað að stödja TikTok, hvernig TikTok er, þú veist að pússa þessu mörgum mínútum og Ertu bara svona, sko, ég posti þessu bara Ef TikTok er, sko, ef að mítjó er 30 sekundum lengra, þá muna bara feila, eða skilur feila Já, En að gæsa það bara, eða skilur Sem er svo fyndi, sko, þetta TikTok er núna að byrja að pússa líka svolítið svona long Já, reyndar, skilur svona vlogs og getur hættu við mjög og þannig skilur En í gamla dag Gamla, fyrir svona tveim ár eða þau TikTok var að byrja bara eða það var meira 10 sekundir já, já, þá já. Bara, já, 10 views gegja fyrir svo væn já, væn bara, basically Nei, ég valda að var ekki með væn sko. Það snýst rosalega mikið að halda bara ég hugsa alltaf bara ef ég var að horfa þetta hvar myndi ég hætta að horfa já. En ég passa alltaf bara að ég myndi ekki vilja hætta að horfa Nei, næsta, það er alltaf við að sjá næsta skiljur þess að svo bara í vídeoinu til þess Það setti bara Ronaldo í byrjun bara þegar þetta er að fara að koma eitthvað í vídeoinu Þá að gera það Það er bara beðið eftir því Það er regla nummer eitt Það setja alltaf svona
gólið eða svona í byrjun já. Bara eitthvað litla klippu og það er að klippa í final cut eða það er að klippa í cap cut ég er bara að gera allt í cap cut já, næs, já það er bara, bara eiginlega master já. Að það sko sagði hann að næ, bíablaður að þú varst eitthvað fyrkt um iMovie þannig hvað þú varst yngri bara já, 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 bara mjög, ég var að gera svona ég var að gera helliga sketsum og stuttmyndum og bara eitthvað í iMovie eitthvað á netinu, er það nei, bara skilur eitthvað sem ég var að taka upp sjálfur já, já, já og, já hendur þú sækja til YouTube eða neitt? Nei, já eins og ég ef þið finnið það, þá gjöru þau vel, sko ég hendi ég alveg á YouTube og núna púlu þetta upp minnsta máli, sko já, gerðu margir já, ánægður, ég var ekki með, þú veist samfélagsmiðla þegar ég var svona átt ára eitthvað það hefur bara slæmt held ég, sko já, kannski maður sér oft svona að sjá frændfólkinu sinni sem er svona ungt núna það er bara að henda á samfélagsmiðla einhverju ógæslega skrýtnu stöfi maður er bara svona ég held að minni sjá að þetta er svona 5 ár sko já það verður að það bara já maður horfir stundum tilbaka og það er bara svona what the fuck þú veist ekki hvernig það slæmt ég skil ekki hvernig þú ég var með youtuberar sko já ok það bara alltaf enn sko allt sko bara alveg þú fyrir bara lengi í einmitt sko aðeiklis ekki núna við fyrir svolítið inn í sikkur leiðin í aðeiklis ekki þú ferð þú veist upp á svið og leikur og eitthvað svona þetta er svo, þú veist, aðteglisíki að klika en, þú ert ekki það aðteglisíkur, Róli ég er svona low-key aðteglisíkur en ég vil ekki viðkynna svona low-key, þú ert með podcast, skilju að skilju, ég vil ekki, ég veit það ekki ég held að ég myndi aldrei geta að fara á svið ég var samt í leiklist, það ekki með þess að velja undir grunnskóla þegar leiklist en ég þurfti aldrei að leika, það var COVID já, meðan það var ekki næs ég átti að leika út gamla gæja sem var eitthvað að gera eitthvað. Fyrir að leika fyrir að æfa leikrit já, ég bara mætti alltaf skilur við þetta var svona eini krakkin sem var í leiklist þegar sem fekk hann viljum já, en veist ég var svo stressað sko þetta að leika hvað sko og ég bara hvað er þetta COVID? Já, hvað munum ekki bara sleppa því að hafa leikriti og svona en finnur þú fyrir þessu rössi ég man þú veist þegar ég var í grunnskóla og var að leika og svona maður gerði eitthvað svið svo fyrir mörðum bara svona fuck þú þetta er þetta gaman eitthvað svona maður fekk alveg svona ég fekk alveg svona hæ eitthvað já. Það var einhver við að fullta fólki horfa um hann og maður fekk alveg bara svona, það maður labbúta, maður fekk svona bara alveg klikka dómi mínu eitthvað. Já. Já, sko, ég hef ekki leikið mikið upp á sviði, sko. Nei, það er eitthvað sem væri til í að skoða það. Já, ég meina að... Eða býðst til. Eða býðst til, skilur við. En þú veist, ef ég myndi fá að velja á milli frammynda eða upp á sviða, myndi alltaf velja bíómynd Já. Þú eru aldrei frostna, þú stundum að fyrir frá að mynda alveg svona, skilur við Já, við erum fails, ég er ekki Já, nóa, allt og mikið failsum já, já. Kemur ekkert blooperreel að þessu, að þessu er mitt Kanski, að það kemur ekkert í mann heimildarmynd ferli, sko, það var alveg tekið upp En, þú veist, svona fails, það er bara, það er bara skemmtilegast, sko Já, bara að rugla línum og eitthvað Já, og bara, þú veist, ég þurfti ofta að fá strákan þess að hlæja og þá var ég fyrir baku myndalina, skilur, og bara bara að flassa það og já, bara að sjúga hljóðmanninn og bara að láta það að hlæja bara í bótt sko. Og þú veist já, og síðan var það berður mjög mikið spuni sko. Hann leiði okkur að fara út úr þændramanu og skilur við bara svona spuna sko, svona improvisa og við bara fórum alveg eins langt og gátum með það sko. Það er sick Það er okkur slega gaman að spuna. Ég mani einmitt þegar maður var að taka upp þessa YouTube-sketu og það var þetta bara svona maður með svona röff hugmynd en svo maður bara að fara að fóka, sko. Já, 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 já. Hvað var þetta process tók þetta langar tíma, berðir mig? Var þetta ekki, hvað? 4 mánuðir? Nei, sko, vorum í 46 daga að taka upp. Já, tökum þetta var. Síðan var ég í 8 mánuða ferli bara þar sem ég var bara á æfingum á hverjum degi og bara var á mataræði og var á æfingum og var barndaæfingum og bara öllu bara í áttamánuði og það var bara fyrir skilur barndað síðan og maður æfa alltaf þær með stönd Jónveigari og síðan já hann með hérna hvað heitir það ekki hann Týr já, hann er geggjaður sko já, grjótar er geggjaður sko dýrkan, hann er með stofnað mjölni og er ábyggilega ennþá ágættu félagi Conor sko Conor McGregor átti Já, Conor náttúrulega hefur æft Já, ég var skoðið á Instagram og vinur hann sko var að sína svona Hann er nú bara alveg farinn sko Conor Já Hann er bara orðinn of ríkur sko Já, þetta er eitthvað En maður skilur þetta kannski þú veist þegar hann
var að berja, þú veist, ég horfði á þessa heimildamyndana mm. hann var að berjast á hverjum degi fyrir þú veist, bara eiga fyrir þessu og þessu bara svona, og alveg var hún fullanir skilur og áttekar pening og núna á hann pening þú veist, af hverju ætti hann ekki vera fokk sama já, þú veist, hann á þetta, hann vann fyrir þessu já, hann alveg bara he worked for it, sko já, ertu mikill já, menn ég er rosalega mikill konum ekkur konar er, hver, ef hann er berjast, sko ég er bara aldrei síða, sko. Já, þú veist Ég næstu í hann hæp, nei, þegar Gunnar reyndar að keppa þá er ég miklu meira hæpaður Já, miklu, öll í húnum bara Shit, wow. Þetta er einmitt eins og, ég mann, Uddi og Steinda þeir sögðu þetta er bara eins og horfa á undurúslund í HM hjá fótballta eitthvað ef Gunnar reyndar að berja, sko Já, já Shit, þetta er svona, ég elska þetta, sko Af hverju er þetta svona skemmtilega að horfa á þetta? Ég veit ekki Þetta er óbeldi, það má ekki horfa á þetta En með þessa barðaðarsynur, þú veist, Allar, kemur þetta bara allt með æfingunni Þetta er alltaf bara dans, eða skiljur Þú getur að læri nokkuð fótspor skiljur Það er bara já, minnsta eða skiljur Það voru bara kemur, ég, mismöndi dansinu sko. Særi bíablan að þeir kildi einhvern tímann annan eða, þú, Já, jú, jú, við skiljur á æfingum En þú vorum alltaf með svo bara svona props bara já, Svo gummi skiljur, kilvan, hjálmurinn og allt þetta Það var bara gummi Þannig bara... að meitið snegin nei, alls ekki Það er rosalega bara neglaði framan í Það er ekki gott sko. Svo varstu Kirtur, Óla Darra mm-hmm. Hva, tjöl, Ég var hissað, ég sá það, ég bara bóttið hekka Það var bara bucketlist dæmi sko. Já, umtjóks bucketlist dæmi Ég líka bara, shit sko. Þegar það var sagt okkur að Óla Darri hafi fengið þetta hlutverk Já. Þá var ég bara ekki tilbúin að leika á mótunum sko. Bara, eða skilur Síðan er bara, þetta er hittan Já, þetta er mest humble down to earth gæði sem ég bara kynist á ævinni Mjög næs, mjög næs bara, Ég er bara, ef ekki fundið betri mannski hinga til sko. Ég gleymi svo aldrei þegar hann var að koma í viðtal til okkar hana Það var ég man þetta, við vorum alveg bara Þetta er eini gestur sem við hoppa upp og knúsast út að við fengum hann í allting sko Hann sendi númeri Hann sendi þessi númeri sitt og við vorum bara What the fuck, þetta er að gerast okkar Og svo var hann að koma og maður bara svona deyjust þessi Og svo bara settir í stólinu og bara Hvað segir, ertu búin að kaupa PlayStation 5 eða? Maður bara, what the fuck? Já, hann er mér spila tölvuleiki Nefnst, bara spurði mest random spurningu og þá var ég bara Nei, alveg Það bara dróð mig að jörðinu bara svona Já, já Hann er geggjær Hann er svo ógeðslega gör Já, emmi, þú var svo humbul Já, hann er bara svo, líka bara svo ógeðslega næs gæ Já, mjög chill gæ, sko Mjög chill gæ Ekki stressað, sko Samt bara besti leikar Íslands, bara ever, finnst mér, sko Já, já, eftir mér skiljum mig Já, ég skiljum Já, ég meina það sko, auðvitað Auðvitað sko Og hvernig tók ég þetta upp? Var það, stendur á svo einhverjum palli og Já, ég stend á palli sko Og Við ætlum nú að ræða einhverja senur Þannig að hvernig svona þið tekið upp á einhver Já, já, eins og með það Heldur hann gæti haldið þér svona heldur Já, það Er það sant? Er það ekki fokkin erfitt Uppi vekk Hvað er þungur? Ég er svona 85 kíló kannski Já, en þú veist heldur hann geti haldið um hálsin og upp Já, upp í vegg kannski Upp í vegg, skilur við En ekki bara lift Nei, kannski Hver veit, eða skilur við, ég veit það ekki En já, hann er enda alveg ógæsla sterkur Já En svo, það er alveg svona áhugavert skilur við Ég var svo hissa eins og með senan hann með Blæ Hann heitir Blæ Rækju, hann rétti mér En svo hann senan sem hann nauðgar þínum karakter Er það ekki, þú veist, hvernig, ég svona bara pæla, hvernig anskotum er þetta tekið upp? Þetta er einhvern veginn, maður bara pæla í þessu þegar maður horfir að þetta bara, wow, hvernig anskotum er þetta ekki ókslega intense dæmi, þú veist, er það ekki miklu færri á settinu? Nei, það voru bara, þú veist, það var enginn á setti sem bara þurfti ekki að vera hann, það skilur við. Og hvernig, þú veist, já, hvernig er að leika svona atrið, skilur við? Þetta var ándjóks, skilur við, maður bjóst við að þetta er ókslega erfitt og svona skilur við og allt þetta skilur við. Og það var ókslega erfitt, skilur við, þetta tók á og hvað þá bara, þú veist, ok, bara öll fjölskyldum mín, allir vinir mínir, bara Var þetta ekki samt að þetta hugsa þetta? Var þetta ekki svona alveg svona, ok, þú veist, þetta er samt bara öll alveg íslensku leikari Já, þú veist, ég bara, ég rauninu var bara fegin, ég var bara mjög glaður að ég hafi fengið eitthvað svona, skiljum bara, þú veist Færa það experienta strax, svona Já, og bara, þú veist, núna veit bara leikstjórar hversu tilbúin ég langt að fara, sko Og, þú veist Earn his respect Já, og bara, en þetta var mjög fyndið, sko, því að Ég og Blær erum bara mjög góðu vinir og skilur Þetta væri rauninu bara ókvæslega fyndið Skilur þetta átt að vera úkvæslega alveg og byggjast alltaf við því Ég myndi alveg búast því sko en, Að því voru bara berjast við að hlæja ekki Já, en þú veist, þetta var bara, við vorum bara að hlæja og bara, þú veist Ég er nú Ég átt ókvæslega mikið að hnetum og setti þennan dag Já, ég, já, menna Og ég var bara prumpandi stanslaust What the fuck? Það er vesinn fyrir blæði maður
það var bara út af því að tjúst, það var bara ekki gaman fyrir neitt og við þurfum að gera það aftur og aftur og aftur og aftur og aftur bara gæðum hljóðum þær, bara hei, þetta gengur ekki enn og ég láði hann bara og það var bara allir bara fór að hlæja sko já, já, og bara hennur taka enn já, og það var alveg bara ok, við erum bara að taka þú maður pumpaði og veit núna ég er bara ímynda mér þetta bara allir rétti, bara action fuck hvað er hvað er velna margir á seti, er ekki velna alveg 20 manns eða eitthvað fleiri sko það er bara, þú veist já, bara svona 50 manns kannski já. Skilu það að það eru gæðar sem þurfa að loka götunni það eru bara já. Runnerar og já, bara ACs og sex ljósagæðar og veist, fjóri ríkningu myndavelna og það var náttúrulega hjúlsmynd líka já, já, en þú veist, það er svona sem skilmælega var bara klika að gera skilur mikið production sko, allan daginn en það, þú veist hafið þessi hjartast einn já ég horfði þetta bara daginn ég, bara er minunni, sko. Ég er svo lélur að horfa myndir já. En þú veist, hún kom alveg fyrir löngu skilur, já, já. En Blær er líki henni Byrja, þú dróst mig á þess að myndi bíó. Nei, ég hef aldrei farið að bíó. Jú, fóru ekki með Jóhann í bíó á hana? Nei, ver, hafði farið með hálskum bíó. Ég misti hann, það var allir að fara hana. Ok, ok. Já. Nei, það var eitthvað önnur mynd sem við fórum. Ég var svo ungur þegar Hjálsteinn kom. Já, ok. Já. Þá ég líka. Já, þetta var líka alveg eitthvað, það var ekki eitthvað smá eitthvað svona Jú, alveg örugglega Já, og ég var alveg ekki sagt, að þú skilur en ekki að það skipt miklu máli en þetta er bara eitthvað mynd sem að þú færi ekkert með mömmun og pappa Berður er með þetta bönnuðin 16 já. Já sem er örugglega skilulegt Já, ofbeldi og áfengi Má ekki hvetja til svona Ólaður Darri er vondur í sem Ólaður Darri er vondur ekki, Þetta er fyrst sem ég horfði að mynd Ólaður Darri er bara Ég hata hann ekki, þetta er ekki næst Það er bara ekki, hann er svona, já, mjög svona ókstur Hann samt hefur sagt að hann þolir ekki að taka þessu svona hlutverk eins og mestu með hann að lofa mér að falla þegar hann var svona Já, þetta var svona þannig dag Já, nei, hann hatar að vera svona pervert Já, þetta var já, þannig dag Já, hann þannig já. Já, ég myndi líka að hata að leika pervert, sko Það væri ekki En ég meina, þú veist, ég gara dú var, ég gara dú, sko Ég gera neyða að maður í það kannski Fínt kannski experience, kannski Samt bara svona upp á listina, skilur þú þetta búið til kvikmynd Það áttu bara að allt að gera þetta bara Take one for the team, sko Nei, ég meina, það var einhver að leika það, skilur þú Svona er bara lífi Menn okkur líka, þú veit ógeist, þú situr við markmið og hvað Og ég heyrði það alveg í bíóblaður Já, já, já Þessið gæði Já. Með það, þú varst alveg Núna veit ég bara ekki Þú varst ekki öðnað það nokkuð fyrir hlutverk Eða hvað? Ég var tilhæmdur sem að hlutverk Já, þú varst tilhæmdur sem að hlutverk Ég var tilhæmdur sko Já. Og einhvern veginn Ég mitt var búin að segja þess alveg Ok, ég er búin að vinna þetta Eða skilur okay. Bara ég er búin að vinna þetta Síðan Og ég var Já ég Matthew McConaughey Á Óskarnum Var í svona hvítum jakkafötum Ég ætla að vera hvítið í jakkafötum, skilur bara, ég líti upp til hans Taka ræðin hans, bara sem hann tók Óskarnum Já, og bara, all right, og síðan hérna Síðan mæti ég og það er Gíslörd Hann er líka hvítið í jakkafötum og ég bara Bara gaur Ok Steal my thunder Já, ándi og ég var bara svona Þetta er svona svo brúðkup, þú mætir ekki sama Nei, veist, ég er alveg rugglega, ég var bara svona pirraður, sko En þú veist síðan bara tókuðu mynd saman og þetta bara ég var ekki perið út í hann Nei, ég var bara fokk minn að vera eini í hvítum jakkafötum en síðan vann hann edduna og já, hann vann, já já, já, og þú veist hann átti það svo skili ég þú veist Byrðu fyrir hvað hlutur ég er verðbúin ekki jú, verðbúin já, já, þetta, já, já og skilur Új, voru það samtum verðbúin, shit já, þau mitt tókuðu bara einn allar eddur mögulegt það er erfitt Mót. En það er svona, það er fættir ekki Jú, veistu Samt en þú veist fyrir öll hlutverku allt já, Það er verðbúin að fara að taka allt það Ég er bara búist því að væri svona fyrir mynd, kvikmynd og svo bara Nei, þetta er alltaf Það er núna þannig skipt sko Eða, Læsta þetta verður fættir og bíómynd Já, sko. var ekki fólk pirra á þessu, eða hvað? Nei, eða þú veist, bara, já. Ég hefði bara Þetta með ekki bara Bara fleiri, já, fleiri verðlun trúlega Já, bara, já, en þú veist, Gísli leikstjórn sem hann er og hann er bara geggjær hann er ég er ekki fúllegur að tapa móti honum það er unni bara heiður ef eitthvað er sko þú varst númer tvö já sem þetta er alltaf að segja við mig þú veist þú tapar ekkert skilur en þú veist þú veist eiginlega vannst þetta sko skilur. Þú eiginlega vannst þetta sko en Berður mig pekkuðu fullt af edduvelunum ekki alveg bara fullt það ekki ég mani ekki veit jú ég nefnilega mani ég horfði ekki edduna sko. Berður mig tók ekki mikið
hættum. Nei, ég sá bara okkar frétt sem það tóku allan einhver öllur eitthvað. Já, ég heldur við tökum kannski fjórar eitthvað kannski. Já, já. En við vorum með það allavega besta myndin, sko. Já, unnum bestur kvikmynd. Já, það er gott. Ársins, sko. Sér hef ég einmitt verið einu svona áður eddunni fyrir Víti Vestmannum. Já, ég hefði það einmitt í bíl. Já, og það var hún tilnýmd sem barna og fjölskyldumynd ársins eða eitthvað. Já. Og þar skilur töpuðu aftur. Já. Þannig ég var bara svona, ok, þetta er kompakt, eða skilur ég ætla. Já. Núna ætli ég að standa upp á þessu sviði, skilur. Og ég gerði það, skilur, með kvikmynd ársins, það var geggja, sko. En það sástalega, eða horfið á það, það er mjög tapsár og ég er hann upp á bara í fílu ennþá. Ég þarf að fara að laga þetta sko. Rá, helvítið, já, komið þess helst vel inn. Já, bara læra að samgleðast einhvernig svona. Já, þessi samgleðast Ísla á öllum skiljur bara. Heldur að myndi vera á Óskarnum og væri tilnefndur. Heldur að myndi taka bara trompkast eitthvað til vinna þess að þetta. Nei, ég vonum þetta ekki. Það myndi segja hérna, við erum hugsa hérna, sjóinn, taka ruslið úr sjónum, taka eitthvað svona politics. Úi, ég hata það. Kemur einhverjum að segja bara, já, björgum heiminum. Já, það var bara að gera grína hennar, Ricky Gervais, hennar, maður sér á Golden Globe. Ah, jú, sann ég sé. Þið skulle bara halda ykkur saman, hann að hefa ekkert eitthvað. Já, bara einhverjum, þeir eru milljarða mæringar í Beverly Hills, bara eitthvað, þið viti ekkert um þetta, sko. Nei, það var maður líka að hugsa um hann að Leonardo DiCaprio, maður sér að gera hann að heimildamyndina. Jú. Maður var svona, af hverju, það var eitthvað svo skrítið. Oh my god, það var forsað mig að horfa þessa mynd svona þrisvar. Já, já, no joke, sko, no joke. Alltaf í framhaldsskóla og grunnskóla, ég bara, jesús. DiCaprio var þess að reynda að gegja með sín jarðar, sko. Þú veist, eins og Instagram hans, það er ekki ein mynd af honum, það er bara, skilur við, svona fréttur global warming. Hann er að verða crazy. Það er bara næstu Jim Carrey. Er þetta ekki bara cover up eða? Er þetta ekki bara... Já, getur vel verið, sko. Ég veist alltaf, hann fer náttúrulega ennþá, náttúrulega alltaf með Pirate Jet, trúlega, og svona yacht og... Já, og þú veist, hann er eitthvað, rúmlega 50 og, þú veist, 19 ára kæristur og... Já, en þú veist... Hann er náttúrulega rosalega með það. Já, en þú veist, hann er með samning fyrir að þú ferði samband með honum. Já, ég er respekt það. Þú eru þannig, bara 20 ára. Nei, alls ekki, alls ekki. Þú skrifar undir þetta hérna. Ég hugsa að ég fara ekki í samband, sko. Já, ég hugsa að ég fara ekki í samband, sko. Ekkert í samband? Nei, ekki samband skæði. Ekki næstinni. Ég er alveg samband skæði, sko. Þetta er bara bachelor. Nei. Bachelor? Nei, alls ekki. Nei. Nei, ok. Þetta er. Hann ætla bara að giftast. Hann bara, ekkert í samband, sko. Já, ég veit ekki. Ég var í sambandi og... Ef það er ógæstlega djúft, það ætlar ekki að gifta þau, veit. Með langar alveg að gifta mig. 17 ára, sko. Langar alveg, já. Ég skilur við hverju langar það ekki, skilur við. Já, já, jú, sure. Ást er erfitt, sko. Ást er mjög erfitt. Já, já, vesen. Þú ert leikar og þú leikar það bara. Já, ég veit, svona. Hvað er típa þannig? Já, ég skal vera það í 2 ár, minnsta máli, sko. Ég get alveg verið það fyrir þig. Skal leika það fyrir þig. Jesus, hvað er þetta? Akkur, ég, akkur, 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 þú er að útskýra, sko. Já, þú veist, það er svona, við erum gift, en minn peningur er minn peningur, þannig að við skiljum, þá farið ekki peningi minn, skiljum. Ertu að hugsa þetta? Þú veist, hugsa þegar þú fer að sofa, ertu það bara svona, myndi ég skrifin þig prínu? Já, ef þú átt fyrirtæki eða eitthvað, skiljum. Nei, ég hugsi, myndi ekki gera það, sko. Ekki, nei. Nei, út af því að, þú veist, ef ég ætti... Mitt er þitt og allt, já. Ég myndi gera það. Ef þú myndi deila peningum, ég er að segja það, sko. Já, já, skiljum. Út af því að, þú veist, ég rauninni, ef við erum að gift í 10 ára eða eitthvað. Já, já. Skiljum, og ég er kannski búin að fá þessi hlutverk og alltaf þetta, skiljum við. Já. Það hugsa ég, þú veist, eða skiljum við, hún er búin að vinna þessu með mér. Já, já, ég geti já, gert já, það án hennar, fannig, ef við ættum börn eða eitthvað, skiljum við. Já, já, einmitt. Þá hún áhverju hlut í, skiljum við, árangurinn. Þetta er svona svo Jeff Bezos þó karðasta bara moment ever. Já, hún er núna ríkasta konan bara. Þegar hann skildi, hann splittaði pinnur sinum, var ennþá ríkasta maður heimi og gerði hann að ríkustu konu heimi. Já, bara what the fuck? Hann er að gera prínu af maður. Hann er að gera prínu af maður. Nei, ég segi það skilur, þú ert ekki að giftast konu, bara eitthvað, búin hitt hana, svo bara eitthvað þreymar og setna það herri, ok, búm, giftumst og svo bara... En maður veit aldrei, sko, ég held að skrifa undir þetta, sko. Máli, heilt skilur svona dæmi það sem ykkur giftist Viktor er fyrir að kipta sig hérna, þetta er tvær vikið, sko. En það verður 18 núna. En já, þú ert ekki orðin 18 núna. Nei, ég er 18 eftir mánuð. Eru plön, eru ykkur plön? Stór partí. Kaupa verðbréf og fullt af jurtasígarettum. Nei, bara fara á þjóti. Já, það maður 18, þess, já. Nei, ég er bara ætla þjóti. Ég held að, já, ammali bókstala helgin sem þjóti er. Já, það er rétt. Já, þannig, það er hérna. Ég hef ekki ennþá bara þjóti, sko. Nei. Með langarsamt, ég held að segja alveg geggja partí, sko. Allar að byrja allar að vera með tjaldi, allar að vera með íbúð að... Það er réttast, maður. Það er réttast, maður. Það er alltaf, maður er alltaf tjaldi. Fyrsta þjóði þarf alltaf að vera tjaldi. Já, alveg örugglega, ég... Það er alltaf að taka ógeðið fyrst, svona... Ég plana ekki hlutina lengur en 10 minútur fram í tíman, sko. Já, svoleiðis. Já. Hann er crazy. Já, bara daginn, þá vorum við bara rúntaðinn í bænum og ég bara, ég var að skella okkur á Akureyri.
Þetta eru bestu ákvörðunar samt. Já, og við bara erum, já, förum á Akureyri, skiljum við bíla það. Þetta sem gerir mestu svona minningar og eitthvað svona rugl. Alltaf og það er bara klukka þrjú nótt. Og hvað gerir þið? Fórum á bíla það. Já, já. Og ég fór úr slagum. Það var í vloginu Vídeóinu Ég var einhver bara svona Ég er að horfa út af Kristi Ronaldo og svo sjá hann bara ekki Skylugun Skylugun mest að overrated place sem til er Ég er ekki farið í Skylugun sko Nei, ég meina Fórhúslugun Já, Fórhúslugun, já, ég er sammála Já, Skylugun er fínt En að Fórhúslugun er mjög overrated Já, bara, þetta er bara Þetta er bara bath Þetta er fólkstæla bara heita bóttur Þú borgar sjöðu skall, þú fari ekki svona hangklæð Þú fari ekki flip-flops Fari ekki fríadrykki, þú veist þau kaupir í blálunum Þú veist þau að stýra það, það fari svona eitt fríadrykk með það Já, þú fari fríadrykk, þú fari þrjá maska og þú fari slopp Þetta er svona meira experience Inni skó Man fer í meira experience, en þannig að bara fari í sundskilun og fer hann í bót Já, þetta er bara Þetta var svona fari sund Sér þetta Þetta heitir reynda Fórhúslagún Einu geigandunni maður Nei, ég mæla ekki með þessu Þeir þurfa bara að gera þetta betur Þetta er kannski alveg geggja fyrir suma sko Já, þetta er sem mjög góð túristagildra náttúrulega Já Túristagildra, borga hvað sem hefur fyrir Túristagildra, þetta er að rauka allt sko bara... Ég hélt alltaf að þú verður frá Akureyri Ég alveg Nei Ég var alltaf bara svona, já þessi geggja frá Akureyri Akureyri Æ, ég veit ekki, það var svona, svona seldi mér að þegar þú fórst þarna í fórhúslagún hana í vlogginu Já Ég veit ekki akkur en ég var bara svona, já, hann er bara Hann á hann heima bara Já, já, nei Ég var bara svona strækaði með sem akkur er yngur, sko Já, ok Ég veit ekki hvað þér hrósi ekki, sko Já, ég veit ekki Það er ekki hrósi, sko Nei, ok Tjók Kærastu mínu basically frá akkur er, sko Þannig ég má ekki tekja þér Herra, við erum nokkar spurningar frá hlustendum Já, ok Ég sá það, ég er mjög spenntur fyrir að sjá hvað fólk er að bæla sko. Það er náttúrulega bara fyrst þetta einfalda Hvernig var að hitta Ronaldo? Ok, það var bara draumur að rætast Sann svona, Anders, er eins og að hitta Ronaldo fyrir þig? Já Væri eins og að hitta Eminem fyrir mig? Ertu að tala um það svona? Já, það var bara, þú veist Þetta er svona guðin bara Ég skil bara, gaur Hvað, ég ætti með hann Hérna er bara Ronaldo Já, ok, hann, já, hann er bara skrið, já Í hvaða liðið hann hann það? Real Madrid Já Og þú veist Óli, þú veist svo mikið ég, amateur Ég held að vera Chelsea, sko, ég bara, what, ég bara Og hann á TikTok og henni er Ronaldo Já, ok, já, þannig Þetta er með þess, ætti likea Já, bara, þú veist Já, þannig að þetta er Já, þetta er eins og þú, eins og ég myndi þetta Eminem er auðvitað fyrir honum það Já Ég var alveg rætt við hann að Eminem er bara guðið Einu myndi gera hvað sem er Ég myndi gera hvað sem er til liðan Bara að Ég er respekt að ég elska Eminem Hann er bara að sprengdu þessa blokk hann bara Já, já, ekkert mál sko, bara no problem En, Nei, veist, ég myndi gera svona, ég myndi kaupa hótelherbergi til að vera við hliðanum Já, já, já Þú myndi kaupa hóteli sko Ég myndi kaupa hóteli Ég myndi taka bara yfirdrátt, bara En hérna, sást ekki þegar, hvað heitir hann, Speed hittir Ronaldo? Jó Þú varst ekki alveg þannig? Nei, ég er ekki á sama level og Speed Þetta er líka bara ykt Já, Speed Þetta er fake Ég held, ég held bara... að hann var meira fan, sko, heldur en Speed Já, sko, held það Þetta er fake, þetta er bara fyrir hæpið Já, ég meina, hann er bara karakter, eða skiljum Ég meina, ég hef líka alveg séð svona einhver svona moment sem Speed er bara svona venjulur Já, svona þetta er bara venjulur gæi, sko Ég held að sé bara alveg Hann er eitthvað smá klikkar hausnum reyndar en þú veist Ég veit ekki, jú, kannski, gæti alveg verið Ég respekta Speed, sko, ég elska Speed Hann nettur, sko, hann býtur gott content Já. Hvernig byrja hann? Ég skil það ekki Hann byrja bara að smassa myndanlega sinna og eitthvað, hoppa hann á mér að sinna og eitthvað Já, bara tala hann að detta hún að hann og Byrja hann bara í fyrra, sko Hann er nefnilega mjög nýr, sko Mjög nýr Hvað er fokkar voru, já, hann hvernig var hitt að kröfist En þú veist, hann byrjaði bara frá Já, nei, hann fekk bara veifið, sko Hann fekk hann, hann fekk þetta veif, sko En hann var satt alveg búin að Hvernig segir maður Vera að urna, stríma já. mjög lengi Já, ok, skilur. Ok En þetta var samt svo svolítið svona one in a million shit, Já, er auðinni, sko Já, já Herri, maður sjá, maður spurning Hann hefur að geggja hittar hún alltaf Það var geggja Geggja, í hvaða mentaskóla ertu? Ég er ekki í mentaskóla Ertu ekki í Já, ég ætla bara í kvikmyndaskólan að læra leikstjórn og framleiðslu sko. Já, geggja Er það að planinu? Já Kvikmyndaskólan? Mm-hmm. Já, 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 já. Geggja Og er það eitthvað, þú veist, bara bráðum eða þú veist, eða þú tekir maður sækjum með hann eitt? Nei, en ég sækja örgulega bara um núna og þá kem ég inn, skilu, næstu áramót Já, mitt Já, já, Þannig, já. Ég veist mjög góða hlutum þetta, ég heldur að Getur líka bara heyrt í einhver manna Já Ég meina, hvað er núna María, er hún ekki með Jú, umbúsmaður Bara 100% kontent Gamli Bara, það er ekkert líka sponsan bara Já, það getur stress maður, já, já Ég var í berðrið mér, sko Það er ekki að gefa smá Er gaman í FG, ég hef einu sem komað inn Þetta virðist vera eitthvað að risa höll þegar maður kemur hann inn
Já, svona brú. Nei, maður bara, ó, hvað er fannig áskarðin? FG bara, ekki, hefur farað inn oftur? Ekki oft, þannig að ég fara hann inn. Já, ok. Mér finnst allir verið FG. Já, FG er svona nýja vestlófis mér, sko. Þetta er alltaf bara svona íkvæm skuldið FG. Bara, what the fuck? Já, FG er getinn, sko. Þetta er bara 60% af öllum nefndum, mér er fangin FG. Ég var í vestló að taka svona, að ég var í fjarnanum í prófum. Það voru ykkur tveir vestlingar, eitt svona fyrirrunandi vestlingur. Og þeir eru bara ekki að dissa vestla ykkur. Við skalum, það er búið að gera við þetta space. Það er eitthvað skítugt, það er eitthvað sófi annan, óslega lélur FG stöffi, maður bara, hvað er ég að hlusta á hérna? Þeir eru bara ekki, hvað er ég að hlusta á hérna? Þeir eru ekki algjör síra. En hvað varst þú lengi í FG? Ég var í eitt og hálft ár. Þannig það var bara lítið eftir, þau myndir vilja já, kannski ég kom með, þú veist, 5 einingar eða eitthvað, það skilur við. Já, bara svoleiðis. Já, bara, þú veist. Tók svolítið svepp og krulla og það bara svona. Já, var, svona hætti ég bara, ég. Sveppi var hann í 4 ára og kláraði bara helmingin. Já, það var bara. Já, fuck, hann var í FB í 4 ár, en var bara fyrir félagslífi, skilur við, var ekkert að læra. Það var bara svona gangavörður bara, hæ, hæ. Já, ég meina, þú veist, ég veit ekki, ég bara hætti, ég er í spæð það sko, andrið sem bara mjög mikið og einmitt bara að fylgja draumnum, bara alveg einmitt það er geðið sko já. En þú veist að félagslífið er gott og allt svona félagslífið er geggja, kennarinn er geggja, krakkarinn er þá betri, þetta er bara geggja place sko já, að hvað er svona hálftíma að kera, hafna fyrir Garðabær? Ég er í rauninni nei, það er rétt hjá, auðvitað Garðabær er bara við ég er að hugsa um annað, ég er í flutturinn þú veist, ég er í hverfi Hamnafjörði það sem ég er bara í 500 í Garðabær ok, og þú veist, ég hjólaði oft og tók bara hopp og skilur það er hendut, hopp er snill sko hopp ekki ég er nýkomin að hopp vatning sko ég var svo mótisvinga ég held ég er þess að bara svona háður, eða bara svona alltaf ákaupið og alltaf bara svona ég er háður sko, ég, eða þú veist, var alltaf ég held að ég hafi, þú veist, samtals eitt svona 200 skall í hopp skilur við ferðið þess að ég verður eitthvað svona, ég myndi nota alltaf bara þú veist, ég bara en að kaupa bara rammagt skúðir já, það skilur við það hefur hendur á fyrir hann, hann væri búin að spara já, en þú Já, það er með mjög hopp, þetta er alls þar einmitt, ef við erum hopp, skilja, getur bara parka og svo bara fara eitthvað og hætta að pæla í þessu hopp er líka bara komið leiðu Uber basically núna og er bara líka með bíla svo getur leikt sem fucking klikað sko algjörsnild hopp er geðið fyrirtæki sko en hafði ekki séð þess að skúti hopp, eða er að hlusta, þá er alveg til í sponsorinu sponsaði Viktorina er þessi myndu alveg hérna á mér já, þetta er svona TikTok vilin já, reynda, þetta er líka bara Þegar þurftrappa hérna eða svona Sjöng En svo, herri, já, ok, kláðan spurninga á henni fyrir fleiri spurningar Já, kláðan spurninga Nei, og það ég, heili minn, er maður svona 80 Ég get bara endalist bara Já, við erum eiginlega búin að sara þessari Þú náttúrulega ekki Já, við erum búin að sara þessu En það, hvernig varstu leikari, við spurði það í aðan, sko Já, bara þú veist Það er svona gerðist bara Já, maður fær tækifæri, maður grípur það og þetta er bara svona alda sem maður bara svona Og mamma einn pabbi ekki bara eitthvað, herri, nú ertu hún áttara, þú ætlar bara að leika Þú sagði þér að mamma einn að sóttum fyrir það ekki vitið það ekki Jú, hún sóttum mér fyrir mér vitið bara á Facebook skilju Það er geðvægt þannig Já, þetta var bara í grunnskóla, þetta var einhverja vikunar, eða skilju, pröfuna voru í viku skilju Og það var bara einhverjir 1500 krakkar skilju og þetta voru, þú veist, einhver 7 hlutverk í boði og þetta var bara huge, sko, þetta var rauninni bara meira, sko, svona fara svolítið bara í félagsmyndstöð, skilur við maður var alveg bara, maður er bara leikjum og það var bara leikstjórinn og prodúsar bara hann að horfa Paldi, þeir eru bara þeir eru bara mónitra Það var þessi krakki leiðilega og krakkinni fatta ekkert þeir eru bara ekki fatta þeir eru bara svona þeir eru okkurlega hars bara, já, þessi er, þú veist, ljótur sko. Koma svona verðir Af hverju er að taka mig? Heldur með Það er svo Squid Games fyrir grann Er það svo, hvernig virkar það? Er það bara svona, herri, þú er eiginlega að fara Nei, þetta er kött Nei, síðan kemur skilur Þetta fær ekki svo bara e-mail þú náður eða þú Já, þetta er bara, þetta var byrjaði sem, þú veist 2500 krakkar Síðan þetta bara köttan er í 500 krakka Síðan í 200, 150 Bara, hvað er vinur minn sem var hérna? Já What the fuck? Og er það hringt þig og sagt, þú fækst það ekki eða bara ekki hringt þig? Þú mátt alltaf bara að bíða Nei, það held ég, það er eitthvað sent að þig myndi Já, ég veit ekki Það er held og það er Ég veit ekki, valdilega til þessu Er það búið að heyri þér, Viktor? Nei Er það búið að heyri þér? Já Gjösta trekt en þú veist, þegar eru svona bara tíu eftir Ertu ekkert bara eitthvað að vona bara Hálega næsi, þessi myndi hópa bara eitthvað Já, sko Það er okkur að sagla veiki En þessi myndi allir bara hverfa Hvað myndi ekki Þetta er bara sjálfstrið, sko Ég, eins og ég segi Ég er alltaf bara búin að ákveða Bara það besta, sko
Okay, ja, skilur, já, já. Ég leiði mér að dreyma mjög hátt sko. Já, og það er líka mjög gott sko. Já, það er svona mjög gott er samt líka mjög slæmt. Já. Það er svona, já, einmitt. Ég hef alveg fengið þetta líka mjög oft. Svona bara, já, ég leiði mér að dreyma. Svo fæ maður stundum þetta bara bara maður sleginu framan. Það er bara svona og það er vont sko. Já. Það er bara svo sagt skilur. Það er svona margir sem vilja ekki reyna að ná í eitthvað þegar þeir hrættir fá það ekki skilur. En svona, þetta er fólki sem er þessu successful. Já, einmitt. Já, ég meina þessi svo núna þetta Sunnu Einars vídeó sem er að gera. Já. Þessi, það er ár líkur við sér í gerða skilur. Nú? En já, það er bara búið að skilur hvernig sem maður að búið að meldast. Já, bara búið að safna upp kjarki og bara svona við að hafa gera það og síðan alltaf líka bara að edita þetta alltaf sko. Já, varstu bara meira að taka upp með henni að varstu bara svona lengi að klippa það? Nei, þú veist. Var þetta ekki bara svona hugsa hugmyndina? Hún veit ekkert af þessu sko. Nei. Skilur, hún veit ekkert sko. Ég þarf að fara. Ég las það strax þannig sko. Ég þarf að fara að heyra í henni og bara herru, má ég? Yeah. Skilur. Ég skildi þannig að það hefði kidnappað henni sko. Já, ég veit það. Og ég vil að fólk haldi það. Hann vill að svo nú er þú fallið gildrunum. Já. Ég er bara ekki consumer hérna. Ég er ekki creator sko. Ég er bara consumer. Óli er svo einfaldur. Það er svo létt. Þú vilt svona fólk. Nei, ég var alveg að kaupa, þú veist, það er oft gert, skilur það, hendingurinn í skottið eða eitthvað, skilur hvað er það, herri, er það flæja mér hérna? En við erum smartstrákarnir, við erum fráttum. Já, einmitt, sko. Viktor er að byrja að grenja hérna að laður í. Já, einmitt, já. Sitt, sko. Hvað var spurningin? Já, hvernig byrjaði þessi leikari, já. Já, hvernig varst þetta leikari? Æ, Óli, úrmagnlega. Já, takkilega. Hvernig var þitt fyrsta hlutverk? Já. Það er með Sunnu Einars, ekki? Nei. Það er vítið það ekki. Jú. Ég held að vera búin að ár að heyri henni. Herðu, nennir að my kidnap father, please. Hún bara, nei, kannski að morgun. Óli. Þegi maður. Svara spurningin, drengur. Herðu, má ég sita fór? Æ, þú ert æslur. Takk er þér. Þetta er svo, þetta er hönnbúr. Ég er frá meira svona. Haldi áfram að segja þetta þá að fæla hann komið þessu púst. Hvað var spurningin? Ég gleymi, hver, ég, wow. Ég ma... Hvað var spurningin? Ég veit það ekki. Hvað var það? Já, hvað var fyrsta hlutur? Já, það var Ívar í... Ívar, hann var beint heimilisofbildi, ekki? Það er alltaf eitthvað svona. Hvað verður næsta mynd? Hann verður beint hvernig ofbildi? Þetta næsta mynd, það var hann beint. Það var leik þegið. Þetta var þetta. Við erum í podcasti hérna sko. Er ég rauður frá hana? Ég er bara á Hvað skur að hlátur er þetta? Shit, ég heldur smitt að hlátur maður. Það sem er Færi strákar, nú skulum við rófa okkur. Við erum í mynd sko. Þetta er allt live, neðu tök. Já, nei. Það er já. Það er Ívar. Ég hef lesið bækunar. Ég hef ekki Ég hef ekki lesið bækunar. Ég las það, MBL, þú veist fyrir. Nei, ég las ekki bækunar. Já, ég Allir hinn er bara, ég las það allar, ég er algjör fan. Nei. Svo ekki, Viktor okkur til að segja við þessi bara. Já, ég elska Gunna. Vissur þú ekki að þú væri bækur í alveg? Já, ég Þetta eru frægustu bækur bara. Hafið sé típra bróðir hans, Gunnars? Já, Felix. Ég hef miskilt hann sem Það er hávaxning. Sér þetta er, við erum komin eitthvað algjörn. Klukkan er svo 12, hún er ekki eitthvað 12 og nótt. Það er þetta. Þú þurfum við næstum bara að taka eitthvað pás. Nei. Hver er Gunnar Nelson? Nei. Þetta er bara búið. Nei. Ok, Ívar, segja okkur Ívar hérna. Já, þetta eru bækur sem er búið til mynd af. Lestu bækur hérna? Ja. Gabriel er hérna, hann er að segja. Hvað er að ekki? Þetta er svo fallað viðtalsk önnur. Ég elska því. Einar. Nei, þetta er geggjum mér. Já. Ég erum svo sveitir sko. Ég er alveg að fara úr svo skýrt. Nei. Þetta er alveg tíu mínútur landi. Var þetta svona í bíóblaðir? Nei. Bíóblaðir. Þetta er aðeins skemmtilega. Ok, cool. Straight face. Já. Ívar er hérna á fyrstu hlutverki mitt. Og nei, það var ekki hann að gæinn. Mamma Rottu. Nei, Ronju. Jú, eða þú veist það á skólan eitthvað skilur. Þetta finnst sem ég fekk greitt fyrir. Já. Og veitir hvað varstu gaman alltaf? 11?
Já, ætlum við. Þá greitt varstu bara eitthvað, herðu, farið í hérna Toys R Us. Já, eða þú veist, nei, þeim drækki ég... Ætlum við að kvötu því, þá þetta bara spila töluleikja. Já, eða þú veist, Toys R Us, hvað varst þú að gera þú að stölda? Óli, hættir, nú þú komir í garðinu. Já, með túpi sjálfur. Nú er þú. Hættir sér. Bóra búmering. Já, náttúrulega. Og Minecraft. Þú ert að íta undir þess. Ég veit, eina, hættir sér. Þú ert að íta undir þess að hegðum. Já, það er banna. Shit, það er næsta spurning, maður. Ég þetta gengur. Já, öllum við saman með Ívarinn, maður. hann lagður heimilisofbeldi. Við erum búin að, Óli, núna þú bara að snúta. Já, sorry, minnst það bara fyndi. Nú þetta fara out of your way til að búið. Já, þetta er rosti yfirstriki, ég gerði það alltaf. Þetta er blokkið. Æ, herri, já, við erum búin að sagði þessu. Hvað hefur þú verið að leika lengi? Já, við erum búin að sagði því líka. Við erum búin að sagði þessu. Hann er 16, nei, 17, verði 18, 17 ár. Já. Er hún alltaf farin af Íslandi? Hvað er að kenna mér? Það væri hræðilegt að þú væri sko uppistandari. Okay. Nei, sko, ef þú myndir fara klátur, þú myndir bara íta. Já, svo myndir þeir deyja í saman. Súrar fyrir skarp. Þannig að einmitt þetta sem við erum að tala um. Ok, hættu mér núna. Ég er svo, já. Oh my god, ég... Shit. Æ. Nei, já. Mér, já. En mér langar að snerta þessu og að fá svona greitt fyrir hlutur eitthvað. Já. Þessi eins og vitið, þú ert 11 ára, þá er þú ekki að fá greitt, skilju, eða nokkuð. Jú, ég fæ greitt. Þú færðu bara henni heimabankan, mamma er færðu. Þetta er Ísland, sko. Ég fæ henni heimabankan og hérna, þú veist. Já. Og ég gerði við öll hlutverk, alla vinnin sem ég fengið, bara beint inn á yfir lasta reikning, skilju. Og þú veist, þetta er náttúrulega bara eingreið, þetta er ekki eitthvað mánalun, þetta er bara eingreiðsla. Þetta er bara eingreiðsla fyrir eitt verkefni. Já, eitt verkefni. Eru royalties á Íslandi? Það eru royalties á Íslandi. Já, ég vil hefða það, sko. Ég er hugsa um þetta bara, fá bara að borga hverju mánu bara fyrir svona gerðið fyrir 10 árum. Það er bara... Þú varst ekki að taka Tom Hanks á þetta? Nei. Það var ég ætla að fá fullt af Forrest Gump hlut bara, hann er bara halinn þar, sko. Já, þú veist svo, við í Vestmannum er alltaf bara top 10 á símanum, hann er premium, skilur, já. Top 10, þú veist, þetta er bara... Krakkan er að horfa þetta, sko. Já, bara, krakkan sem að voru ekki fættir þegar ég var að leika, skilur. Ertu að fá svona út í bæ, bara, hei, þú, við í Vestmannum, börnir ég mig, þú veist. Ég fæði alveg stundum. Já, okkur límur er svo myndi að fá meira fyrir TikTok í þitt þar. Já, því að fólk... Já. Spara út að þú veist bara ég stend ekki mikið í TikTokunum, sko. Nei, ég reyndar ekki. En þú veist hann með svakalega TikTok síðu. Þú sagðist það er producer. Þú ert producer. Bagvið myndarinn, sko. Nei, veist það er alveg 300 yfir 100. Já, þau eru 4. Já. Og þú veist, ég er með kannski 8 vídeo. Og það er margir bara, margir sem vinna við þetta, basically, sem ströggla bara að gera það, sko. Já, þetta er bara, það sést við bara að gera eitthvað allt annað. Eða skilur ég. Gæm grímuna og var eitthvað að dansa fyrir utan. Já, hvað tók þetta langar tíma? Og hvað svona, undirbúa, þú ert producer, varstu bara að hringja, herri, þú var mætið hérna klukkan 10. Var þetta ekki bara rúntur og svo hvað að gera þetta? Nei, ég var búin að hugsa þetta mjög lengi. Já, ok, já. Þetta var annað trend, meðan vasaljósin og hvað. Og ég eitthvað, ok, hvernig geti, eða skilju, hvað, hvernig geti breytið sig, eða skilju, ég ætla ekki að gera nákvæmlega eins. Setti skíðagrím á hann og skilur, og ég var búin að plana, ég var búin að ákveða bara hvað er góður birting, skilur, svona ljós og skilur, hvað er svona staður, eða fattar hann, ég var bara smáralind, skilur, planið á smáralind. Með svona ljósum, já, ég mitt, fattar þau, skilur, og með smáralindin í bakgrunn og allt þetta, skilur, og síðan bara, ok, ég er samt ekki að gera eitthvað nett lag, ég ætla ekki að hafa eitthvað, viðst, eitthvað rap. Grjótart. En ég bara, barnalög, skilur, og hann bara bi-bi-bi og derindi, fjögur fjögur upp í skilur. En sig, sko. Og já, það er bara komið 14k likes eitthvað núna, skilur. Já. Mm. Posta, þú postar ekki öllur Ronaldo-vídeón á TikTok. Nei, þú valdi Instagram núna. Mm. Já. Ég valdi Instagram út af því að ég ætla bara að gera meira af Instagram. Ok. Mér finnst Instagram svona meira, en, þú, eða svona, þá ertu bara að earn a respect frá áhverjum. Mér finnst stórt að follow Instagram. Já. Mér finnst það alveg, þú ert alveg bara heilla mig í drast til að enna á TikTok, það bara, já, að fólaði bara eða vill. Já. TikTok er svona
með þeir til sama ódýrara followers. Já, það er ódýrara followers sko. Já, já. En sem er náttúrulega svo brengla sko. En þú veist, já. Já, þú veist, það er bara svo mændar. Svo það er svo létt að followa TikTok. Já. En ef þú fyrir á Instagram þá þetta fara hann á prófílið. Svo bara Facebook svo follow sko. Það er bara next. Já, ég er á Facebookinu sko. Það er það að örna mad respect til að fá. Það er svolítið sumir svona sem er eldri, bara með 4000 vini á Facebook. Mér finnst það að bara mamma með næstu 5000. Já, nei, ég veit ekki. Það er crazy. Það er bara poppin sko. Það var bara að skoða feedið bara. Þessi átti ammalið, þessi bara maður nennir ekki að skoða það. Ég heyrði samt einhvern tímann á Facebook borga mest að já, hvað? Per view. Ertu hvað að pæla því að svona per view money? Nei, ekki beint sko. Ísland færi ekki svona. Nei. Það er bara ads. Já. Það er þetta sponsors. Ég segi bara sponsors. Hefur heyrt í einhverjum sponsorum eða eitthvað þannig? Ertu hvað að pæla því að? Ég fengi frá Nokko. Já. Sagði nei við því. Af hverju? Ég bara vildi ekki vera þessi gæi. Respect, I like it sko. I like it. Vildi ekki, þú veist. Velur. Ég sem svo, ég ætla bara að taka Ólaf Jóhann dæmi, skiljum. Ólaf Jóhann bara. Já. Skiljum, ég respekta hann ókvæslega mikið út af því að hann er svo góður í að búi til efni og það, hann er alvöru metnaður í honum og hann er bara frábær, skiljum. Og ég rauninni þarf hann að taka við allum þessu sponsum, skiljum. Þetta er öðru sig að þetta vinna við þetta eða þetta gera þetta sem, þú veist, gaman. Það er svona, já, Óli er náttúrulega, þetta er eiginlega, já, þetta er bara vinna hans. Þetta er bókstæla vinna hans, ég skil að hann fyrir að gera þetta, skiljum, og hann gera þetta mjög vel. En einhvern veginn svona, ég er svona, ég ætla að græða peninga öðru í þessi, eða skiljum. Þú ert náttúrulega að leika á svona, já. Það er ekki að sell my soul. Vel gert sko. Alltaf meira, skilur, öðrt með smósa, alltaf að pæli því og eitthvað, alltaf að pæla að leifa þeir mér að sína þetta og eitthvað svona. Já, já. Mjög þærlega vera bara yourself, skilur. Já. Man veit líka ekki, þú veist, ertu orkdrykkja maður að? Já, reyndar, ég elska nokku. Já, nokku og kollab. Ég reyndar mikill Celsius maður right now. Og ef að Celsius býðum með sponsorship, þá skal ég taka því. Það er bara út að auðvitað á hérna. Já, svona generally, mango passion. Mér finnst þannig að peach hræðilegt. Það er bara svona dót sem ég bara ælilegu. Mér finnst það í rauninni bara mango. Málega sko, ég veit ekki, er þið búin að breyta. En það fór áttu gluggann sko. Er þið búin að breyta bræðinu sinu síðan á auðvitað þeir kom inn að breyta brandinu? Bræðinu á drikkjunum. Nei. Það ég manna þetta svo og mér fannst þetta ógæstlegt. Já, kiwi og peach og eitthvað. Mér finnst bara mango gott. Veist, já, eða, ok, ég er ekki með að pröfa allar einn þar. En einhvern sem smakka, það var kannski ferskið eða eitthvað. Mér fannst hann ógeðslur. Já. Ég er ekki, þetta er bara einn drikk sem ég er spýtt. En þú veist, það er Celsius er huge í Bandaríkjunum. Já, ég, þetta er risa drikkur. Já. Maður sér hann út um allt. Já, já ok. Og svo einmitt. Mikið fyrir bræðtöndir, ég var til að fá það til Ísland. Sko. Og núna sko verður hann huge í Íslandi. Þetta líka bara allt sem ytti og steindi og þeir snerta. Eða bara gera svona, í hverju viku fær 20-30k inn á Vísi, views á Vísi sko. Pældi því og þau eru áskrift og þú reiknar kannski ok, helmingurna þessum hlustum fara inn á það. Er það helmingur? Allavega eins og ég, ef allir eru eins og ég kefti strax áskrift. Okay. Og þú líka, ertu þeirra maður eða? Ertu svona, eða þú veist, fílar það? Já, þetta eru 28 miljonur á mánuði sem þeir væri að fá frá blökastinu. 28? Já, eða þau væri með þá 20.000 skilur skráða sem er mjög raunat með þeir með að fá alltaf 20. Ja, alltaf og eru með 50.000 followers allir og á Instagram og svona skilur. Þeir eru blessed bara. En það hafa líka verið bara í 30 ári. Þeir eiga þetta líka bara skilið. Þeir eru búin að byggja þetta upp í, þú veist, já, með 12 ára eða eitthvað. Já, reyndar. Og þú veist, Öddin alltaf er búin að vera í sjónvarpi líka bara og er búin að byggja sitt bara allt, þú veist. Þeir eru bara. Þú máskaut Gabriel. Gabriel ekki máskaut. Gabbi veit ekki hver. Hann eini nei. Nei, ég er ekki máskaut reyndar. Ólafur Jóhann í Vöktun. Ólafur, já, ruglaði saman. Já, það er ruglaði spes. En ég var að pæla í aðal, hvað er uppáhalds bíómyndi þín? Uppáhalds bíómyndi mín? Já. Ég tók ekkert svona í bíó. Svo bara, ég horfði ekkert á bíó. Ekki neitt. Horfði á þína myndir? Segði bara berðir mig. Já, ég horfði á mínar. Já, ekki það? Og ég horfði á rúkslega oft. Já, rauninni? Já, út af því að ég er ekki einn horfði þær, ég er ekki psychopath, sko. Ég er bara, nættinu bara. Man bara fer með þetta líka fjölskyldumiðlumum og vinum og svona skilur. Já, já. En upp á spíðamöndum mín, það hlýtur bara. Það er veitt. Út af Vensins maður. Það er Wolf of Wall Street. Það er grjótörð mynd. Það er eina bestu mynd, hún er upp þær fyrir mig, sko. Já, bara Margot Robbie er eitthvað annað, sko. Ég ætla að horfa Barbie. Ég ætla ekki að horfa Barbie. Nei, Ryan Gosling. Ég held þetta að vera leðalasta mynd sem til á jörðinni. Þú sagði já, þú ætlar að horfa hana. Já, þetta er
Þetta er fucking Barbie. Ég ætla á hana bara. Já, ég meina, er það lélega á bara hætti. Einar, þú ferð á Spider-Man 3 svo, sko. Það er allt öðru þessi. Spider-Man, nýja Spider-Man myndin er orðin frægasta mynd allra tíma. Já, já, með ratings. Ok, ég held að Barbie mun ekki toppa það. En, já, ok, fair. Já, fair. Ertu búin að sjá Spider-Man? Nei, þegið þá. Ertu búin að sjá Barbie það? Barbie er ekki komin í bíó. Nei, ég veit að það er ekki skrýti. Ég vinn í bíó, ég veit hvernig hún kemur í bíó. Já, en enna ég fæ mér svo fyrsta Barbie, ég verð ekki fara á hann. Ég kann ekki að vera að hlæja aftur. Nei. Hvað hefur þú séð oft? Wall Street, myndina. Wolf of Wall Street? Já. Ég verð 100 sinnum, sko. Nei. Hvernig horfðu hann síðast? Bókstæli síðast viku. Ég held ég séð hann alveg 12 sinnum. Vá, ég séð hann einu sinni, sko. Hvað, ég þarf að horfa hann aftur? Þú verður að horfa hann aftur, sko. Ég var plaggað að hann sem ég þarf að hengja upp í herbygginu mín, sko. Það er líka alveg svona, stótt, þetta er ekkert eitthvað gott að fylgja þessari mynd, en þetta er svona mót að vera svona myndin einhvern veginn. Já, true. Maður fær alveg svona bara gera allt ólöglega og þú veist, krakkar fylgið þessu. Já, bara skattar, hvað er það maður? Það er að borgin að spila, nei, hvað er það? Bara, það er náttúrulega mjög, já. Drekka bara að selsíu þessu, bara að retta það. Nei. En slækja á, maður, hvað er það að gera það? Hvernig væri það? Ok. Ég er svo sveitt. Þú ert að labba einu frammi. Þú sér í liftinu, það er Ronaldo. En Margot Robbie, hún stendur í stíðan. Ronaldo. Er það? Já. Ok. Ef Ronaldo myndi vilja byrja með mér, ég myndi byrja með hann. Já. Það væri gott move, heldur. Þú myndir, ertu gagkinnið að maður? Nei, jú, ég er gagkinnið, en ekki samkinnið. Já, en þú myndir skipta hann? Bara, ég myndi giftast fyrir Ronaldo. Þú myndir giftast hann bara? Ég myndi giftast hann. Já, þú getur alveg gert það. Ok, lífstíl. Ok, það er þetta rosalegt, ég myndi ekki giftast Eminem, sko. Nei, ég myndi giftast honum. Jú, hvað er það? Ok, ég myndi giftast honum. Ég myndi giftast honum, okay. Ég er ekki það mikill fan, sko. Ég myndi giftast honum, ég myndi ekki taka, þú veist, vera að kyssa hann og eitthvað, sko. Nei, sko, ég myndi ekki láta hann segja. Ég myndi taka á mig, sko. Ég hef kysst Gabba út oft, sko. Já, það er bara, þú veist. Já, það er líka, ég er bara friend, sko. Já, nokkulega. En þú veist ekki þau sterkur secret, skilja. Nei, kannski er hann bara eitthvað svakalegu, sko. Kannski. Hver veit, þú veist, hann á pening, það var eitthvað aðan, sko. Já, þessu konar. Já, en er eitthvað, ég held að þú séum bara. Já, þannig að þú ég ætla að snerta með Ronaldo, veist þú svo gaman. Veist þú gæstlega að fyndi, við elskum þá svona fólki við til að tala bara um hvað Ronaldo og eitthvað kjátaði, sko. Já, ég. En þannig að þú veist þannig að þú miklu meiri Ronaldo maður öllu Messi maður. Já, kominu. Bara, já, þú ert ekki Messi. Messi? Hann er í Madrid, það ekki? Barcelona? Nei, hann er bara að fara. Hann gerði einhvern veginn að deal við einhverja. Óli veit það ekki. Hann fór ekki til Arabíu, hann fór til Bretlands. Nei, hann fór ekki til Bretlands. Oh my god, Óli, hafðu þú bara ljóð. Jú. Nei, hann fór til Bandaríkjan og halvutin. Bandaríkin. Já, ég ætla að segja það. Það bara Óli, ég elska þig. Nei, hann tók ekkert geggjan deal. Nei, en þú veist, ég er mjög hlutur þessu, en bara svona, metis, ég ætla að tala um það, metis spekta Messi fyrir samningin, svo gerir, sástu það? Já, þetta er bara, það var búin eitthvað $1 billion að fara til Saudi Arabíu. Hann bara, nei. Já, hann bara, ég tek frekar $10 billion. Hann græði miklu með þessu, já. Það er mjög snið. Og hann færi í Bandaríkinum sem er miklu skemmtilega. Hann gerði þessa ákveðu sjálf, sko, það var ekkur lögfræðingur eitthvað. En samt þið munið samt, sko, Messi er bara, hann, já, pappi Messi og Messi voru teknisk, sko, alveg. Já, í skattni, sko. Já, þeir eru daldi. Það er maður Ronaldo borgar alla sína skatta, sko. Er það alveg svoleið? Já, hann er ekkert að svelta skatta. Ertu ekki bara með svona, samt, goggles, svona, hans er besti maður í heimegunni, svona. Þú bæist. Ég er mjög, hvernig segir maður, já. Þú myndir líta í burtu frá öllu vanda sem að gera svona. Bara svona, já, en hann er geggjær. Ronaldo, hann Já, ég veit ekkert, ég hef ekki heyrt henni að slæma hluti. Nei, ekki heldur. Myndir þú taka svona, alltaf taka, gera svo hann, taka 5 naps á dag, eins og hann. Nei. Hann er yktur með það, maður. Já. Shit. Er hann þá svo í kort eða hálftíma, víst, þá er það bara. Er það ekki bara nasanappin, 27 mínútur? Já. Það er bara, hvað, 2.5 tími, bara. Já, þú verður svona að hugsa þetta, vinnan hans, þetta er lífið hans, skilur. Þannig þú myndir líka gera þetta að þú verður atvinnum að vera í fótball, þá myndir bara hugsa líka með þeim, skilur. Hvað er gamall aftur? 38 ára. Wow. Hann er þetta pældi því, maður. Ég held að ég fættur 3. februar 1988. Já. Á, faktur, ég veit allt hann líka. Nei, en þú veist, þetta er samt. Hvað er mörg sískinni? Mörg sískinni? Já. Þrjú. Eða tvö. Tvær systur og eitt bróður. Hvað er mörg að pabba mömmu? Hann á eina mömmu. Hvað er aðeins? Þetta er trick question.
Kannski að hann er eitthvað stjúppappa. Ég held að síðan það bróður sem heldur fínir sko. Nefna sér 5. februar. Þetta var no close. Hann er Messi fan innan. Þetta er eitthvað algjör. Ætlar að segja eitthvað myndalina við fólkið? Eitt viðbótt að lukum sig. Eitt viðbótt. Það er svona leikara tengt sko. Ok, ok. Það er svona, er eitthvað svona sem mótuverð þig að inspiration þig fyrir að leika skilu. Þú veist, áður en ferð fyrir fram myndalina, er eitthvað svo gerir eða hugsa um eða hlustar eitthvað tónlist eða eitthvað svona svona til að peppa þig í gang eitthvað. Nei, bara allt sem ég gerir ég bara fyrir mömmu sko. Já, það er bara. Myndir að fá svona tatú? Ég myndi ekki fá með tatú og það brotur Ronaldo, hann er ekki með tatú. En ef þú fengir Óskarinn, þá væri bara mamma. Bara. Já, bara, þú veist. Ertu við mömmu strákur, segjum það? Ég er mömmu strákur og pappalega strákur líka skilur, okay, en bara svona, þú veist, já, fattar við. Hann er bara svona strákur. Já. Já, og við þetta, en hvað, þú veist, já, hann manna alltaf aðdelega að skæma mömmu sína, þannig, það er ekkert spurning. Já, bara. Ég held nú allan flestir, sko. Já, jú, er jú, flestir. Það er alveg margir sem elskar ekki mömmu sinni, sko. Já, já, það er ekki að fara sinna sætt. Eins og M&M í gamla dag. Allt gott að blessa. Ljúkum þessu, við elskum mömmu okkar. Ætlar að segja eitthvað við, en eitthvað? Já. Já. Við eitthvað, en að við áhörundurna sem live audience og okkar, allt. Horfðu á næstu bíómyndina? Sér ekki alltaf þetta fólk? Ég ætla, á... en eitt innan, þú varst ekki á Roof, þá voru ykkur þættir þar, en að hvítar líf. Jú. Hvað var það? Það var sem þetta bara svona, hvernig segir maður? Ég horfði á það, sko. Krakkanir sem að leika þetta aðalhlutverkinn og það skrifu þetta sjálf. Já, einmitt. Birgir bara spyr mig hvort ég vilji koma og ég segi bara væntanlega. Hvað er það? Sorry, ég... Það eru nýjir þættir, unglingaþættir á Roof. Eða leikna þættir? Ég... Já. Já. Hvað er það að gera? Eða hvað hva er það að gera? Hann er svona macho man. Já, jú, eða svona. Dude. Surprise. Nei. Ég myndi ekki segja þessi vondi karakter. Nei. Ég er bara svona venjulegur, sko. Svona gaur. Ég er bara a dude. Er svo hress maður. Stendur hatturinnu a dude. Basically bara graður gæi. Já. Basically. True. Góð lokorð. Hann er basically bara græði gæði og henni Nei, joke. Horniest man alive. Allt að, já, segja það sem eða allt að segja eitthvað, ég veit ekki hvað. Nei, bara. Svo þurfum við að landa að gera introið. Introið, já. Já, vídeo kom á sunnudaginn og því með endilega voru það.